Necesito ese gancho y lo voy a conseguir como sea. No me importa si tengo que golpearte. Golpéame si quieres. Tal vez eso hará que vuelva la inspiración a mí. Espera un momento. Te diré la ubicación del gancho con una única condición. Quiero conocer a tu sirena. ¿Para qué? Si de alguien tan simple y ordinario como tú hizo un medio poeta, imagínate lo que haría con alguien como yo. Estoy seguro que en ella encontraré mi inspiración. Jamás vas a conocer a mi sirena. Entonces tú nunca conocerás la ubicación de ese gancho. ¿Hasta qué horas piensas que te voy a esperar? Ya pues, hermanita, lo siento, ¿sí? Más allá te compro tu dulce. Ah, no. Esta vez no me vas a comprar con un caramelo. Solo te perdono si le convences a mi papá que consiga el papel de la sirenita para mí. Ah, no, niñita. Si tú quieres el papel de sirena, vas a tener que pedírselo tú misma. Oye, no me digas niñita, yo soy tu hermana. Ay, niñita, te dije. Ay, no, perdóname, hermanita, en serio. No fue mi intención. ¿Sabes qué? Vamos, te voy a comprar 2 algodones de azúcar así de grandote solo para ti solita, ¿ya? Y vamos a ver, nuestro papá seguramente debe estar esperándonos. Vamos. Mientras yacías dormido, el indigno novio de la bella flor, él te quitó el gancho del bolsillo y se lo entregó a la bella. Y la bella se lo entregó a... Cólera me das, colega, has perdido mi gancho. Pero este me gusta más. Malvado eres. Siquiera deberías esperarlo. Le dije que le presentaría a la sirena solo si podía seguirme el paso. Así que si no puede, a mí me conviene.
Me gusta. La estatua de la sirena. Sí, es bonita. Sobre todo porque no habla mucho. Tú también tienes que tener una. Yo no necesito estatua, sirena. Yo estoy bien así. Esta va a ser tu estatua. ¿Cómo va a ser mi estatua, sirena? ¿No ves que tiene cara de mono? Yo no soy así. Pues es la única que queda. O te quedas con esta o te quedas con la del orinador. ¿Por qué has subido hasta aquí? ¿No te era más fácil ir a buscarla a su casa? No voy a ir a su casa, sirena. Quiero decir, no voy a ir a su casa. Ya fui una vez y no me recibió muy bien, que digamos. Ah, es verdad. Te molieron escobazos y luego te bañaron con rocoto molido. ¿Quién te crees que eres? Que vengas a hacer la mija. Ocioso, vicioso, enfermo. Que no te va a quitar el pasar. ¿Y tú cómo sabes eso? ¿Cuántas veces tengo que decírtelo? Yo soy la sirena. Eso es mentira. Solo para deshacerte de él, ¿no es verdad? No quieres que me conozca. Oye, ¿quién te crees que eres? A mí que me interesa que te conozca o que no te conozca. Además, solo yo puedo ver a la sirena. Por eso es que me conviene que no me siga el paso, porque no sé de qué manera podría mostrarle a la sirena. Lo que tú digas. Creo que por fin ya se desmayó por abajo. Te lo mereces. La has maltratado demasiado. Es un milagro que aún siga contigo. Oye, yo no la he maltratado. Claro, un poquito de agua de vez en cuando. Pero eso no es para tanto. Yo estaba hablando de la cámara. Claro, yo también hablo de la cámara. Un montón de gradas superpuestas. No sé, no hay impedimento para que este poeta encuentre a la musa que le devolverá la inspiración. Puede ser. Largo, tedioso, cansado y horrible fue el camino. Pero ya estoy aquí. Colega, bueno. Tenemos que bajar de nuevo. Jamás había visto a alguien más hermosa que tú. Haría cualquier cosa por ti. Yo haría todo por ti.
a mí, llévame a mí. Llévame a mí. Poeta de altura como yo no puede presentarse en estas groseras fachas a su nueva musa de inspiración. Este es el corte digno de un poeta que va a comparecer ante su amada. Bueno, aún no es mi amada, pero es mi musa, mi nueva musa de inspiración, la sirena del camarógrafo. Desde la ínclita montaña, donde se alza la cruz verde, donde ebrios de pasión y de alcohol también, los enamorados se juran amor eterno. Pero ese amor dura menos que un terno, o un cuerno. Aunque los ternos duran, los cuidas duran, los pernos también duran, duran mucho, pero... Los cuernos, no, los cuernos esos se los ponen. Se juran amor, pero se ponen cuernos, se engañan y así no funciona, eso no es amor. Ay, en fin, hasta la montaña legendaria, de sagradas formas, donde la natura esculpe el rostro de nuestro Redentor. Lo he de buscar de canto a canto, desde el oriente hasta el poniente, desde el mediodía hasta el septentrión. No habrá lugar en ti, oh Bambamarca, tierra de poetas, donde el camarógrafo pueda esconder de mí a la sirena. Creo.
cogen un pájaro. Se ha escondido. Persona importante, se ha creído. Pobre tonto, me da pena. ¿Quién importa? Es la sirena. ¿Cómo botan los chiclayos por acá? Pero no dejan que se pudra, ve. Maltratan la comida. Maltratan como no supieran que se trabaja, siquiera para cuidar la comida, nada. Pero para tragar, sí. Para tragar, sí, sin vergüenza. ¿Cómo botar a la chaca para bonito? Eres un estúpido. Ni siquiera tienes el valor de arrancarle tu propio gancho. Libérame. Yo puedo conseguir ese gancho por ti. Sería estúpido si te libero. Tú jamás me ayudarías a conseguir el gancho. Libérame. Tú jamás me ayudarías a encontrar a la sirena. Ahora me aborreces. Ahora me rechazas. Ya no te acuerdas aquel tiempo en que yo fui tu único amigo. ¿Quién más estuvo a tu lado? Juntos aplastábamos a todo aquel que nos desafiaba. ¿Ya no recuerdas cuánto hicimos? ¿Ya no te acuerdas cuánto me debes? Déjame tranquilo. ¡Libérame! Ya déjame tranquilo. Puede que seas más grande que mis habilidades buscadoras. Pero a ver si superas las de ella. ¿Y cómo está Ivancito? Ya no lo dejes, que ve esas series que para viendo en Netflix. Pobre muchacho, va a resultar traumado más de lo que ya está. Ya está traumado más de lo... Espera, me está llamando mi mamá. ¿Aló? ¿Aló? ¿Dónde estás? ¿Te has dejado la puerta abierta? No la he dejado, yo la he dejado cerrado. No hay 7 cuyes y un cuy muerta. Por ahí deben estar tus cuyes. ¿Qué? ¿Todavía te molestas, no? 7 cuyes falta y un cuy muerto. ¿Qué? ¿No te preocupas? ¿Dónde estás? ¿O ha entrado el fino? ¿Un ratero ha entrado a la casa? No, mamá, yo la he dejado cerrada. No la habrás abierto tú. A cerrar, te hubieran cerrado, te hubieran encontrado abierta. No, mamá, entiende. Yo la he dejado cerrada. ¿Qué? ¿No piensas que con cuánto esfuerzo cuido mis animales y para que lo dejen la puerta abierta? Ay, mamá, tanto ruido por tus cuis. ¿Te gusta hacer escándalo a ti? ¿Para ti qué? ¿No te cuesta? ¿No sufres? Cuis, si tienes cantidad y por dos me haces bulla. Ven, ayúdame a buscar. No, ya sabes. Ya me conoces cómo soy yo. Ah, ya te digo nomás. Pero no, pues mamá, estoy haciendo mi tarea. ¿Qué por dos cuis voy a subir hasta ahí? Te estoy diciendo que vengas ahorita. ¿O no me escuchas? ¿Qué? ¿A tu mamá lo obedeces? ¿Tú no me vas a mandar a mí? Ay, mi mami, ¿cómo es? A ver, ya vengo ahorita. ¿Cuándo me vas a pagar? Te hacen machazo con las bailarinas, con mis cosas, ¿no es así? Va, pues sinvergüenza, ¿hasta cuándo vas a pagar, ladrón?
¡Ey, Marruecos, págame, pey! ¡Oye, sinvergüenza! ¿Hasta cuándo vas a pagar mis cosas? Ay, ya, ya estoy viniendo ya. No hace tu fin, hijita. ¿Qué te crees? Ratero ha sido. Hijita, casi el sinvergüenza, ¿ves? Después te hablo, hijita. Quiero cogerlo, ese ratero.